إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri laleng akoranna, surah Al-Baqarah ayat 186. "وإذا سألك عبادي عني." E Muhammad, menengnge nakkutanaiko, engka makkutanai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, anni, ri tujunna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "فإني قريب." Poadawi makkeda, na iya Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala qarib, macawe'i. "أجيب دعوة الداع إذا دعان." Utarimawi parello duanna to marello duangnge ri wettunna marello duang lo ri aleku. "فليستجيبوا لي," pada suroni pegau'i sininna parentaku, niniriwi sininna pappesangkaku. "وليؤمنوا بي," pada suroni padecengiwi teppe'na lo ri aleku. "لعلهم يرشدون," sarekkoammengngi simata pada runtu'i apatiroang. Iyewe aya'e narapini diala assiparingngerangeng. Makkeda, idi iya manenna rupa tauwe ataki. Engka puataki. Engka pancajiki. Bahwa kita ini makhluk yang diciptakan. Niga pancajiki? Niga puataki? Yang menciptakan kita dan kita adalah hamba baginya, iyanaritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narekko madecenni paddissengenna seddie ata, makkeda atawi, majeppu engkanitu nassappari nakkutanai ri tujunna niga puanna. Siapa yang menciptakan dirinya? Yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. "وإذا سألك," narekko nakkutanaiko Muhammad, "عبادي," hamba-hambaku, "عني," tentang saya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesadaran seorang hamba bahwa dia adalah hamba akan mengantarkan dirinya untuk bertanya tentang Rabbnya, makkutanai ri tujunna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narekko depa namompo pakkutanata, pakkutana ri tujunna paddissengenna, paddissengenna tauhid atau akidah, iman, berarti kita ini belum sadar sebenar-benarnya makkeda idi iye ataki. Kita ini adalah hamba. Lalu kemudian, ketika kesadaran itu ada, lalu kemudian mengantarkan kita untuk bertanya, menuntut ilmu. Nasaba koniro monro pakkutanai lalenna paddissengengnge makkutanaki. Tentu kemudian kita mencari niga nawedding diakkutanai untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najellongengngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "وإذا سألك." Seandainya hambaku ini bertanya kepadamu, Yang dimaksud kamu di sini adalah Nabitta sallallahu alaihi wasallam. De'gaga tau dituju untuk kemudian kita mengetahui tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangadinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Maka agama ini, akidah dan iman diambil dari orang yang menyampaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaritu suro malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Na iya natiwie Nabitta duanrupami, iyanaritu Akorang sibawa haddese. Iyanatu nappalettukeng ri lalenna Akorangnge makkeda, "Ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum." Pada akkacueri iya pura dipaturungnge lao riko tu mennang, "Mir rabbikum," dari Rabb kalian yang menciptakan, memiliki, menguasai, dan mengatur kalian. Dan yang dibawa oleh Nabi, iya natiwie Nabitta, nappalettukengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu Akorammi na haddese. Jaji manessani makkeda iyatu atae narekko nissenni alena makkeda atai, majeppu, kemudian dia akan bertanya menuntut ilmu untuk mengenal siapa yang menciptakannya. Na de'gaga lalenna sangadinna dia harus mengenal siapa utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Narekko nissenni Nabitta sallallahu alaihi wasallam, majeppu nissettoni makkeda iyaro natiwie Nabitta duanrupami, iyanaritu Akorang na haddese. Ketika orang bertanya dan mengetahui Allah Subhanahu wa Ta'ala, nissenni makkeda iyawe ataka, saya ini butuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kebutuhan ini kita minta dalam wujud doa, parello doang. Konie biasa mega tau pusa, salah di dalam berdoa, nasaba sinasengngi makkeda narekko meloki marello doang engka dilokkai. Narekko meloki marello doang engka diwaja. Narekko meloki marello doang engka dipake-pake, engka ditiwi-tiwi. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa inni qarib." Bahwa sesungguhnya saya ini dekat. Kemana kalian mau pergi? Allah Maha Dekat. Dengan apa, perantaraan apa kalian mau meminta kepada Allah? Allah Maha Dekat. Sehingga kemudian orang yang tidak memahami ini leleni kacuru-curu, leleni kaconga-conga. Lalu kemudian dia salah arah, siruntu'ni bertemu dengan orang-orang yang tidak tepat. Makkeda, "Oh, narekko melo'ko sau pole di lasamu, melo'ko mattuju-tuju dalle'mu, engkako buru'na lato'mu, de nengka mucellengiwi, cellengiwi, nasau lasamu mattuju-tuju jama-jamammu namasempo dalle'mu." Salah di dalam menemukan orang. Atau kemudian bertemu dengan orang, narekko melo'ko sau pole di lasamu, engka tu anak kembarmu di saloe, de nengka mujampangiwi, ebburangngi boco-boco, ellingangngi waju. Untuk kemudian pakai asalamakeng nasappa, salah orang yang dia temui, salah taui. Lalu kemudian dikatakan kepadanya, "Alawi tiwi iyewe tappie, mitta memettoni nasappai assisompungenna, nasaba iyewe macawe'i agasenna appunnangenna dari segi kekerabatan, iko mettommi natajeng iyewe tappie." Lalu kemudian dia ambil itu sebagai pake-pake asalamakeng. Salah di dalam mencari kebenaran, makkoni jajinna ini. Maka, "Fa inni qarib," kata Allah, "Saya dekat." Macawe'ka naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De naperlu biaya. Tidak butuh orang yang memperantarai kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul ada tempat yang mustajab kita berdoa di situ. Betul ada waktu yang mustajab kita berdoa di waktu-waktu tersebut. Betul ada situasi dan kondisi mustajab doa di situ. Tapi engka pada lelena. Sebab pintu itu, pintu doa itu terbuka, yakko manessa makkeda Puang Allah Ta'ala tingkai. Tidak ada yang bisa membuat atau membuka pintu-pintu mustajab selain daripada yang menerima doa itu sendiri, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian doa itu mudah. Agar kemudian orang-orang itu tidak salah di dalam meminta. Doa itu tidak butuh modal. Agar kemudian orang itu tidak tersesat ketika meloi dipasiruntu sibawa akkattana. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i." Saya mengijabah, utarimai parello duanna to marello duangnge. Tasengngi makkeda de naringkalinga Puang Allah Ta'ala, Allah Maha Mendengar. Tasengngi makkeda de naissengngi Puang Allah Ta'ala, Allah Maha Mengetahui. Tasengngi makkeda de naitaki Puang Allah Ta'ala, Allah Maha Melihat. Lalu kemudian kenapa kita masih ragu? Kenapa kita masih ragu? Tidak perlu benda-benda tertentu untuk doa kita ini diijabah. Takkai limatta marello doa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ujibu, saya akan mengijabah, utarimawi, da'wata, parello duanna, ad-da'i, to marello duangnge. Iye pakkutana maraja makkeda marello duammokiga? Apakah kita ini berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Da'watad da'i idza da'ani, apabila dia itu berdoa kepadaku. Pertanyaan selanjutnya, apakah selama ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apakah selama ini kita berdoa? Dan apakah selama ini kita berdoanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ataukah kemudian loki di kuburu'e bernazar meminta hajat kita di situ? Padahal iyawe kuburu'e tennia alena pancajiki. Atau kemudian kita pergi ke pohon tertentu, massioki, majjakkaki, dan sebagainya. Lalu kemudian kita berharap doa kita diijabah di situ. Ataukah kemudian doa ini kita gantungkan kepada batu-batu, ulau-ulau, atau benda-benda tertentu yang kemudian kita yakini dengan semua itu keinginanta cepat terkabulkan. Allah Maha Dekat. Allah tidak butuh perantara yang seperti itu. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jangan pernah menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sesuatu apapun. Apakah ada cara supaya iyaro parello duatta natarima Puang Allah Ta'ala? Nasambungi aya'na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Falyastajibu li." Pada suroni pegau'i sininna parentaku, selewi sininna pappesangkaku, "wal yu'minu bi," pada suroni padecengiwi teppe'na lao ri aleku. Maka kemudian bagaimana doa kita bisa diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Namo sempaja depa ditettongengngi sempajang lima wettutta misalnya. Pekkogai na, namo puasa uleng Ramalang depa dipigau'i. Bagaimana dengan kewajiban-kewajiban yang lain? Bagaimana mungkin doa akan diijabah sedangkan kita belum meninggalkan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bukan Allah tidak mendengar. Tennia makkeda Puang Allah Ta'ala de naitaki, de naisseki. Akan tetapi ada yang menghalangi doa-doa kita itu. Maka untuk dikabulkan doa, lakukan segala perintahnya dan hindari segala larangannya. Tapadecengiwi teppe'ta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iman kita kepada Allah akan mengarahkan hidup kita, menessa. Makkeda, narekko napoleki dalle pappenyameng, jelas bahwa aslamna wajhana lillah. Manessa makkeda komi Puang Allahu Ta'ala mangolo. Tidak lantas kemudian kita datang ke tempat ini, datang ke tempat itu, dan kita yakini nasaba iyaro nassabari de. Serahkan wajah kita hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita mendapatkan musibah, serahkan wajah kita kepada Allah. Wajah ini tidak menghadap kepada siapapun, tapi kita yakini bahwa sesungguhnya semuanya datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapadecengiwi teppe'ta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. La'allahum yarsyudun. Maka kita akan senantiasa mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyatu to maccai marello duang, majeppu iyanatu tau simata runtu apatiroa pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba de nadiasengngi tauwe macca marello duang narekko de naggurui makkada aga napparenta Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, aga naharangeng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. De nadiasengngi macca marello duang narekko engka marello duang lao ri Puang Allah Ta'ala, marello toi lao ri lainna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. De nadiasengngi macca marello duang narekko de namateppe yarega makurangngi teppe'na lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, atau mateppe'i lao ri Puang Allah Ta'ala, nekia mega to laingnge natepperi ri lainna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di bulan Ramadan ini, doa itu mudah. Berangkat dari doa, koki ro monro magguru. Belajar dari doa. Tidak ada di muka bumi ini yang tidak bisa berdoa. Yassaleng maccani marello duang, madeceng toni tu appassewwatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita ini hamba, kita yakini, kita sadari kita ini butuh kepada Allah, dan tidak ada tempat kita meminta kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan doa kita tidak bisa diijabah oleh Allah kecuali dengan menjalankan perintahnya dan menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro upakkulingngi makkeda, iyatu to macca marello duang, majeppu simata runtu'i apatiroang pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "وإذا سألت فاسأل الله." Narekko marelloki, rello duakki lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "وإذا استعنت فاستعن بالله." Narekko engkaki mello tulung, ello tulukki lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na iyawe parello duangnge pakkasiwiangngi. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "الدعاء هو العبادة." Na iyatu parello duangnge tama'i ri tujunna pakkasiwiangnge. Kemudian, ri lalenna iyewe uleng Ramalang, maddeppungengngi sininna iyewe dirampe denre. Makkeda, ri lalenna uleng Ramalang, uleng yang kemudian kita sadari bahwa kita ini hamba, butuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di bulan ini kemudian kita menjalankan perintahnya, dipigau'i perintahna Puang Allah Ta'ala, dappuasangngi essona, ditettongengngi sempajangnge di wenninna. Lalu kemudian kita menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik itu perkataan, perbuatan, bahkan anre-anre yarega inung-inungengnge iya naharangengnge Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita bisa lihat bahkan merasakan, iyewe teppe'ta bertambah di bulan Ramadan. Maka kemudian berkumpul ilmu, kesadaran diri, menjalankan perintah Allah, menjauhi larangannya, dan bertambah keimanan. Jangan sia-siakan bulan Ramadan untuk memperbanyak doa. Ada beberapa yang bisa kita gunakan atau mengambil kesempatan agar doa kita diijabah di bulan Ramadan ini, bahkan di luar bulan Ramadan. Di antaranya adalah di sepertiga terakhir malam. Banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, diterangkan di dalam hadis bahwa waktu itu adalah waktu mustajab. Ketika kita sahur, tatkala antara azan dan iqamah setiap salat, pallawangenna bangnge nakame'e arello duakki lao ri Puang Allahu Ta'ala, du'aun la yurad, parello duang yang tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkala turun hujan, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian di hari ini, yewe essoe, sa'ah, ada satu waktu yang di mana nasitujuangngi marello duakki, pasti nawerekki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maega pattarona panritata ri tujunna yewe, dan hadis-hadis yang menjelaskan itu kebanyakannya adalah setelah asar, rimunri purana wettu assara'e. Lalu kemudian waktu-waktu yang lain. Dan mulai dari terbitnya fajar, mappammula denre iyaro subue, lettu matu mangaribi adalah waktu mustajab. Tenniami makkeda ketika menjelang puasa, tennia, menjelang buka puasa, tennia. Bahkan sepanjang hari makkedawi haddese'na, duperello duanna to mappuasae, hatta yuftir, gangkanna bukawi, sampai dia berbuka. Maka perbanyak doa di waktu-waktu yang mustajab ini. Di mana kesempatan yang kemudian kita bisa dapatkan? Berkumpul semua tadi ini hal-hal yang kemudian na malomoi naterima parellau duatta Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka gunakanlah, mintalah, elloki lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala decenna lino lebbi paha decenna akhirat. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.